Helo, croeso mawr i gyflwyniad rhithiol Astudio trwy gyfrwng y Gymraeg y Met Caerdydd. Newn ni gyflwyno'n hunan gyntaf, felly fenyw yw Morfydd a fi'n gweithio i'r adran farchnata. A dwi wedi bod yn gweithio yn yr adran am tua 2 flynedd nawr. O'n i wedi graddio Met Caerdydd yn yr ysgol busnes, ble o'n i'n astudio rhan o fy nghwrs trwy gyfrwng y Gymraeg. A dwi wedi cael elwa mawr o gwneud hynny yn y brifysgol. Felly, na i basio ymlaen i Hannah nawr. Hei pawb, felly enw Hannah, swyddog recriwtio myfyrwyr ar gyfer myfyrwyr Cymraeg yng Nghymru. Fel Morfydd, o'n i'n astudio yn yr un ysgol, o'n i'n astudio twristiaeth rhyngwladol a rheoli digwyddiadau. Rhan o gradd fi yn y Gymraeg hefyd. A fel Morfydd, roedd hwn wedi agor nifer o drysau i fi'n personol. Felly gobeithio rydych chi yn y dwylo cywir mwyn gwybod mwy am astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly draw i ti, Morfydd. Felly, beth yw'r cyfleoedd be ni'n cynnig y Met Caerdydd? Wel, mae da ni nifer o gyrsiau ble mae modd astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Ac ar hyn o bryd mae da ni darpariaeth yn yr ysgol gelf a dylunio, addysg, chwaraeon, busnes ac iechyd. Beth sy'n dda gyda'r darpariaeth yw mae da chi'r opsiwn i astudio rhan ohono'n Gymraeg, a wedyn bod chi'n astudio'r gwell yn Saesneg. Felly mae da chi'r opsiwn i wneud hwnna. A fi'n credu o fy mhrofiad oedd hwnna'n fantais fawr, achos oedd y dosbarthiadau'r rhai Cymraeg lot yn llai. Felly o'n i'n teimlo bod ni'n cael lot yn fwy mas o'r seminarau, a chi hefyd yn cael tiwtorau personol. Felly i fi oedd cael yr addysg ddwyieithog yna yn fuddiol iawn. A un mantais arall, felly ar ben dosbarthiadau llai o faint yw'r ysgoloriaethau. Felly mae'r cyfle i ti os wyt yn astudio rhan o gwrs neu cwrs cyfan y iaith Gymraeg i ymgeisio am ysgoloriaeth y Coleg Cymraeg. Enghraifft, os wyt ti am penderfynu astudio gradd chreuon, yr 80 credyd yn y Gymraeg, enghraifft, neu addysg gynradd, mae'n bosib i ti cael 1,000 o bunnoedd y flwyddyn, felly 3 flynedd dros eich amser yn y prifysgol. Hynny ydy'r prifysgoloriaeth. Hefyd mae'r ysgoloriaeth cymhelliant, sef os ti'n astudio 40 credyd o gradd ti trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly dyna be nath Morfydd a fi'n wneud, y 40 credyd yna, 500 punt y flwyddyn, ac fi'n siŵr fel i ni fel myfyrwyr, oedd hwnna'n nifer fawr o arian i gael ar ben cyllid myfyrwyr Cymru hefyd. Am fwy o wybodaeth ar hyn, ewch ar y wefan Coleg Cymraeg Cenedlaethol i gwybod am sut i ymgeisio ac erbyn pryd. Felly, fel ni'n gweud, Morfydd yn gweud dosbarthiadau llai o faint yn bendant yn mantais. Fedrwch chi bod mewn dosbarth o 15, lle mae'r dosbarth Saesneg mewn fel 200. Felly'n sicr mae hwnna yn buddiol i helpu chi efo eich hyder, i ofyn cwestiynau, a wedyn mae hwnna hefyd yn arwain at ansawdd uchel o ddysgu. A fel oedd Morfydd yn gweud fel yr amser yna efo tiwtor chi, tiwtor personol, chi'n tebygol o gael fwy o amser efo nhw hefyd. Mantais arall yw'r cyflogadwyedd, a dwi'n siŵr bod Morfydd yn cytuno, mae astudio trwy gyfrwng y Gymraeg nid yn unig yn profi bod ti'n gallu siarad Cymraeg, ond hefyd gweithio mewn amgylchedd proffesiynol ac academaidd trwy iaith y Gymraeg hefyd. Bydde ti'n cytuno efo hwnna, Morfydd? Ni'n cytuno yn llawn gyda hwnna. Fi'n credu oedd yr opsiynau o'n i wedi cael o ran gwaith ar ôl graddio, oedd hwnna achos o'n i wedi astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly oedd yr swydd ges i gyda'r Coleg Cymraeg, oedd hwnna achos o'n i wedi penderfynu astudio drwy gyfrwng y Gymraeg a'r swydd presennol Met Caerdydd. Felly mae astudio yn Gymraeg yn agor lot fawr iawn o ddrysiau. A mae'n neud ti edrych yn fwy ddeniadol i gyflogwyr hefyd. Yn sicr, fel edrych ar swyddi ni, y ddwy o ni, mae rheina ar gyfer y iaith Gymraeg, felly ond pwll
penodol o pobl sy'n gallu ymgeisio am y swydd beth bynnag. Felly, jyst agor lot o ddrysau. Ond hefyd, mae'r manteision cymdeithasol, felly mae pethau fel y gymgym sef y Gymdeithas Gymraeg yn Met Caerdydd, un o cymdeithasau ni, a jyst cwrdd â pobl newydd, byddwch chi ddim fel arfer falle yn cwrdd, a'r cyrsiau wahanol i chi ac ati yn personol, tra bod ffrindiau gorau fi wedi dod o'r cyfle yma o astudio trwy iaith y Gymraeg, felly dwi'n gwerthfawrogi hi yn fawr iawn. Ond jyst ar ben be oedd Morfydd yn dweud, a fenne am y cyflogadwyedd hon. Elfennau fel y tystysgrif sgiliau iaith yn bwysig iawn. Morfydd, soffa ti esbonio mwy am hynny? Ie, wel, mae tystysgrif sgiliau iaith yn rili dda, achos mae'n tystiolaeth o'ch sgiliau chi i allu weithio drwy gyfrwng y Gymraeg. A mae lot fawr iawn o gyflogwyr yn gweld hwn fel rhywbeth sydd yn neud i chi sefyll mas yn y byd gwaith. So beth fydd angen i chi wneud yw cyflwyniad ar lafar, a wedyn bydd yna arholiad ysgrifenedig, a wedyn byddwch chi'n cael eich marcio ar hwnna. Ond oedd e'n rhoi lot fwy o hyder i fi pan o'n i yn y brifysgol i siarad ac ysgrifennu'n hyderus iawn. Yn amlwg, ni ddim yn gallu mynd mewn i lot o fanylder yn y cyflwyniad hyn. Felly mae yna ddolen un prospectus ar-lein. Felly, os chi eisiau bach mwy o wybodaeth ynglyn a'r cwrs chi'n bwriadu astudio, mae gwybodaeth ynglyn a'ch modiwlau, barn myfyrwyr cyfredol am astudio drwy gyfrwng y Gymraeg, a mae da ni hefyd bach mwy o wybodaeth ynglyn â bywyd fel myfyriwr Cymraeg yng Nghaerdydd. Felly byddwn ni'n awgrymu edrych drosto hwnna. Felly dyma yw'n blogiau myfyrwyr, a mae hwn rili yn rhoi blas i chi ar fywyd myfyrwyr y Met Caerdydd. Felly mae blogiau yn ymwneud â'r cyrsiau, ond hefyd blogiau bywyd hefyd. Felly mae da ni blogiau yn ymwneud â llety, Caerdydd fel prifddinas a nifer o themau eraill. Felly, os chi eisiau gwybod ychydig yn fwy, mae yna ddolen ar waelod y sleid fyna i chi. Ie, maen nhw'n bendant yn rhoi blas i chi o sut yw ei fod yn myfyrwyr iaith Cymraeg yn Caerdydd ac yn Met Caerdydd. Felly, yn sicr ewch i rheina. Ond ie, jyst diolch yn fawr a phob lwc. Dyna ni whistle stop tour o astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Unrhyw beth i ychwanegu, Morfydd? Na, fi ddim yn credu. Os mae da chi unrhyw cwestiynau, ni'n mwy na hapus i ateb nhw, a gobeithio welwn ni chi yn Met Caerdydd yn wir. Diolch!